Eimo cha kei beilôpa châ ta, hnailô ta tei na aw tyh ei. Atahmâ he B.D. kaw patlôpa ta, ECM awnanopa ry liata thlai ta pro pastor châta chahnaw awpa ei châ. Kô 50 vaw khô hapa liana khata, a khizaw kawpa ta ei hrozie a vaw hmâ tyh na ta, ei sapa nata thlahpa thi thlâh ha awpa ei châ no ta. Ma pa Beihy ta na vaw kiah vei tly. Zâhnia kha vision pa vaw tlô aw kha ta, chavâ cha lô vaw pâ chi va. Vaw pâ tlâ khao hra na, atahmâ lei parapa na ta vy sai kha ma. Tlô hawh lia a du hla hu vy lai su vy. Zia nô dia vaw haw kaw dia. Zâhnia, viasa Ruben kha vaw tlô ta, zâ di haw tu vy ta mu thei thei kaw ei vy. Zâ rei la ma. Vaw phaoh ta hra ma. Vaw phaoh ei. Ngi lai su. Hawh kei phone pa la he. Mila cha hawh kei chareih pa tlai ma rei su ma. Dao chi vaw tao aw cha kia cha, sao cha vaw tao khai la haw tlai ma. Aw, dao chi kha za mu lei la. Pao ka che sai he. Su lô lei khao ta cha, hawh kei le. Nama sa la cha, no si kei ma. Ei, so na ho. Eima biatu pastor thiehpa sa sa na lu kha cha ho ma. A pasia sak che ta lei kei lei ni lei da le. Na ti di na do la. Ku pasapa ta na. Ko lo a parapa la tlô ta. Tlai tu sai chi lia, eima pathôh ta la mia tlô tu lei pa ta. Hawh la ma hawh hei kha. Hello, khazia na ku cha. Zâhnia vaw pi si ka hang ta, viasa na sa ta na di sai khai ta, pai cha vaw chi thei lei pen. A vy sa bo i na ta, khao ma. A ry po haw tlai ma. Ei ku pasa tlô ta, assignment so tao thei ku so ba na, khei ta mi tao thei. A, châ ly da le. Assignment kha la na vaw WhatsApp la, tlai cha vaw rao ko kha, tlai vaw. Châ ly ka che ha. Nai lo zu, ma rei sa video call tu ra he. Nai lo, chitluan na sai lia ma na vaw, na assignment koi ra khai ha hi, cha vaw pi. Châ ly ka che ha. Tlai vaw pa ha. Na cha tlai da cha, na vaw parasa ma he ma. Zâhnia assignment ei parasa kha ma. Cha tlai da ti chi. Class la vaw ba su. Nana, na vaw ha parei chi ma? Assignment kha na tao chi te châ lei cha la. Khâ ma châ vei kha, pha ta chhao cha tao pathei na. Biezy leipi ta, ta za tawhta hla vaw chu pathao hra vaw. Ka chi na chi ma zy ha chu la. KTP pakhypi châta hla chu tyh pi ta. Nâmo ri châ zai na tlâ chu ei na viasana chhao ma chu khai, ta za tawh vaw chu pathao hra ta. Awnano hmotao lei za hlao tlôh lei ta, hla chu lei ngâ la za hlao la. Ka chi na vaw chi. Ka chi na pa vei. Na vaw awpa la, cha vaw hang hla haw kha, eima chu kha. Vaw chhuah sa. A vaw chhuah teh eima chu kha. Za hla ei vaw chu chu la tlô pi ngia sala hla vaw pha kaw na. Kha na châ kha, na vaw paw khao tyh lei cha. Mo la he pa daihti châta vaw pakhy hra vaw. Vaw pakhy kha ma. Vaw pakhy ma. A kha ta y la kei la kha na. Za chhuah a chhi vei. Ngiapâtuhpa châta lei ma taopa châ vei. Mo la pakhy kha mo lei la, chakha la tlai zu pa. Khei ma pasa. Hro Krista hneituhpazy he, alynapazy, thaphanapazy, hro thlalôhpazy a hneituhpa châ pi ta. Na vaw di ma? Aw, vaw chavei lai ma. Tamo vaw pakhy lei thôh khei da. Na paw bie rei kha pha kaw thôh khei da le. Pha kaw chu. Na za di ma ei pa? Aw, za di ha, na za tlô chu ei chi khia. Ta kha vaw pakhy chi lei chi sia vaw thla tua sy. He film he ma pha da. Va di lai tua sy. Va di lai mai no. Vaw chavei tua no. Vaw chavei tua kha. Chakhia ni pa ha sy. Sunday school nama kia vei ma? Aw, kia hra ta no la. Nana na viasa paw kha di ma? Aw, a di ha. Kha kha hy ma kha. Eima vaih pakha ma, hnei lô kha. Sao charei zy hnei chi ta. Tahmâ châ thôtlie lia zy cha, viasa zy he a tly thai kaw awpa peimawh ta. Hro Krista hneituhpa châ ei chi ta. Chavâta viasa nama pakhy ma chi. Nama noh charei hrozie nô châ liata. Hro Krista hneituhpa nama châ he nama my awpa châ vei lei nana. Sunday school kia khao tlô tei hlabu zy vâ sao tua sa. Sunday school kaw kia le. Atahmâ la hnei lô y la, nana ta a pakhy theipa chô châ khuh vei. Chanô pazi rai hawh ma a padâ sa bâ cha. A pakhy su tipa châpa kha sa ti hmô teh. Châ charei su su. Hnei lô na sô ta cha. Ei hla ta, nâmo cha class nama kia ngai lei cha. Ta za pua sua pi ta, vaw pua lai. Na pachâ thai tu ki la, vy ma hlei vy na. Eima cha treat khai aw. Cha ma cha sala, na hro zy. Na ti ma, na viasa nô na ti tawhta cha miah pakhy kha khao rai vei chi. Cha hawh la châ chô châ vei. Na chanô a tyhpa nana he chyhsa sia kawpa la châ sala leipa hnoh thai. A pasiasa chi cha palôh cha hawh vâta viasa zy ma pathua chi la. Cha hawh chyhsa ta châ vei. Kha chanô zy la ma zai kha he, hmô thei kha cha la he ya. Kha chanô zy la. Cha, a chyhsa rei pi si la kha si lei ya. Pa bei, hello, kha ta châ vei, viasa nama châ kha. Kha ta ma châ vei. Zisu, pa bei. Hello, ma hmô kha sa. Aw, ma hmô he kha. Nana, y tlyma ei? Atahmâ dawhra lei kha chô thâ na lâ khu khu pi ta, chua pahno ra chi na. Vaw pahno rai na pei da cha. Khâpa hospital lia? MGC hospital lia, ama chô chai chi dawh ta zu paran ta. Phone chô a chei lei ta, kei chô khu lai a tan ta he. Phone ta phone pick up thei lei ta. Cha khei la khu pa lai tua sa. Khâ ma y zy? Khô chai ma ta la thei lei ta a la vaw ta. Thiehpa kha a thai khan vaw châ ta, thôhna la ro ma ro ta ma kaw ra khei pa ra he maw. Pa pha ta vaw châ ta. Tahmâ he thisaih ma ngai ta, test result ha ngâ pi ta khâ ma dua ma pahno ma pi. Papu, nana cha khâ ma dua ma? He, test result vaw moh na ta, bu khata bie nai ti cha châ thei lymâ. He, a test result eima vaw moh liata cha, leukemia vaw châ ta. Eima pahno thei nawpa ta cha, thisaih cancer he châ ta. He, eima theina ta hawhta vaw moh haw pi ta. Nâmo chhao, nama pachâ vaw pachhie leipa u la, Abeipa liata kha a pahniena chôta, thlahchhâna chôta, kha vaw u la, keimo chôta eima theina ta hawhta eima vaw moh haw lymâ. Papu, khâ ma nana cha thâtih châ rai? Nana he dawhtyna zy ama reina ta cha, phatu lei ta, a dua ma he, pasana khia khipa thisaih la châ rairuna hnei ta. Cha cha chyhsa lâ tawhta cha, hnabeiseihna châ kawpa ta, Abeipa liata tlâ a pahnie vâ pi ta. Eima chô liata hmo a tlôpazy he, Hro Krista hneituhpa eima châna hawhta, eima pui phai awpa, pha ta ei pahno. A vaw ngiatuh. Nônô, hnailô ma? Nama vaw charei ma, vaw tao chu tu. Chuan no, chakun ri tun ti ma da sa, biehrai zun vaw rai ka. Bible he hrona lâ miah chhi theituhpa châ ta. A nopa, khâpa, y rai ma? A y hla, a vaw tao chu, lei vaw aw hi e. Nâmo ma, pabei nama tao pha da la. A vaw tao chu u la, thâopizy cha vaw pa ei paw ei hi. Atazâ châ cha, a thai lei tu pi ta, na viasa nô thâtih kha pahno pasia lei ta zy tlâ vaw rei pachhie tyh chai ma pi ta. Eima vaw pahno pasia cha, eima vâ intlâ liata tlao, chyhsa siapa ta ma vaw rei zy châ ta. Cha cha ma a thai lei pi ta, tazâ cha ngiahthai hawhna pa hawhta eima vaw charei pa kaw bu. Sama ma, ka na viasa nô thâtih kha pahno lei ta, hawh bei ta vaw chhie pi ta. Vai ma riat lai. Pawhla chu pi ta no, chyhsa rei ta chhi la sa, phana mo lei ta, chhi na sa rei he. A vaw pawhla chu vaw pei kaw ta vaw pahno sia cha. A nô tu ta cha nô pha lei pei ta. Nai viasa pha sai cha pa chu ta. Cha pawhla chu ta, vaw tao la cha nai viasa chei tao aw he, lo cha khao, cha khao khei pi ta tao chei ngei sila. Ama pa si kila, ma nei la khi aw ta zy vaw ti ti na vui la vaw rei nai. Nana ei vaw tyh tawh he la. A thei nie ta khata chyhsa hrozy, ngia awpazy, chyhsa hro nawpa dâh zy khata na pachu tyh zy ta. Khazoh bie hmâpazy na charei ta, na pachu tyh ta. Ano vaw tyh tawh he la. Eima viasa phaoh tyhpa kha, tahmâ la, raithei bie vaw hnei ba hra. Hello, nana. Mula nama ma? Nama châ khei mula charei lai sila. Na paw hia bâ ma na paw strict pa hla tlô ta. Khei la. A vaw chô la, lai cha vaw pa sy. Papa, na pua ma, bua khata a vaw tao chi tua teh. Ei, na peimawhpa ma. Hmâ hlâ khizaw he phakhao leipa vâta papa y, na chareih chakâna kyh liata zy sosi tawpa ta, na viasa richa a pakhyna lia zy chhao ta, na hrozie nôchâ zy chhao, Zisu Krista saina chôta, hro Krista hneina chôta, nama daihti zy hmâ lymâ u la, tawhta bike zy he a chatlitu ta parâsa leipa u la, a pha. A daikawna reih chu vaw chhuah. Chakhei leina para tlô zy tlai pha pa. A vaw di patopa ma y. Nana, khâpa na pachâ? Chyhsa pahrona hi khâpa ma châ ei ta, na pahro. Na bie reih zy pahno thai vei ta cha. He khizaw liata vaw pie pi ta, daihti chi ta he khizaw liata hmâ pi ta, eima hrona tlâ châ heih vei ta teh. Khazia cha hawh zy, cha hawh bie zy na reih thlâh ha? Khizaw liata eima hrona hmâ ta reih ta, lymâ eima hmôpa châ vaw, vârâh ma mei ti pa ma, sâkha lymâ he cha eima tao awpa châ tlôh ta. Chavâta hnailô, nâma chhao a phapa ta pachâ awpa ta cha kha. Khizaw daihti hmâ hmâpa reih lei chhao ta na heta, Krista nata na hro a hmâ lei. Krista nata hro a hmâ leipa la pha vei. Khizaw liata hro a ly leina nata thina khao la lia chôta, hrina taona châ tlôh. A dao kaw. Eina na bie ta cha, ma pi ni si cha. Thei châ la chu, ei lu na pahia. Chakhei tlai ma di ma. Nana, Nana. Nana, na vaw hro ma, na pawzy chhao phone ta ma khu di ma ba. Nana cha khâpa lô, a tha châ kaw ma. Nana. A tha châ kaw he. Nana, na pawzy ma kaw tlô la he. A tha châ kaw he. Nurse! Nurse! Nana, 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 Nana. Eima theina zydua papua pi ta, tao theipa hnei khao pi. Nana, nâma liata bie ei taihpa kha ei patlôpa ba. Atahmâ cha Bei Zisu chakaona raihria a thao nawpa ta, eima awnanopa ta Pro Pastor châta na la awpa châ ei ta, Krista raihria chhâchabâpa cha ei vaw pazao hra ba aw. Tahmâ la nâma chhao na ly kaw hra na ta pangiasa thi awpa ei châ na ta, nâma ta hro Krista ei hnei thei nawpa ta na pachu tyh chi ta. Tahmâ la nâma zawzi ta hro Krista ei hnei ha ba. Vârâh liata pati nama hmô heih sy, ei tlâpa ta na pha sy. thai a.